veteranid olematust riigist. 5 aastat keskrimkas, nüüd 1,5 aastat Afgaanis, just nii. Sinu peale kaevatakse, sa ei meeldi klientidele. Sa tulid sealt tagasi ja ma ei saa enam aru, kes sa oled. Aga mida sa tahad, et ma ütleksin? Palun anna andeks, et see ei õnnestunud, et see oli minu süü. Ma ei sobi emaks. Sisserändajaid nuumatakse. Viiruseid ravida ei osata. Vettid tajutavad poliitikas. Me võitleme siin paragrahvide ja reglementide abil, mitte toore jõuga. Ma annan selle teisele tiimile. Ma võtaks selle endale, kui tohib. Mis siis saab? Kus sa oled nüüd siis? Ei saa jätta muljet, et meie tegevus on siin kuidagi põnev. Kaitsepolitsei asi on tagada riigis igavus. Võtta vastupidi. Rähkile liiga. Kõikin su silmad peast teile sada. Naige, te ei saa läpsest hooritseda. Teil on see lusikas kõige ees. Oodake, me ei soovime ainult rääkida. Sadama juht jooksis kapu eest põhjendas auto. Hea pealkriku. Aga vaband. Kordi vabandust! Mis viga on? Tadad, kui taha anda või? Siin ei ole asjad nii mustvalged kui lahingusvalged.